Ухта бара на колис шӧйтысь пон куталысь подрядчиктӧг. Контрактыс помасьӧ февраль 15-ӧд лунӧ. Администрацияын видлалӧны тайӧ мытшӧдсӧ и корӧны отсӧг олысьяслысь. Ӧд регыд нин пон кӧлысь кад. Эмӧсь карын кӧзяинтӧм понъяс юалӧм вылӧ ухтасаяс вочавидзӧны: да. И содтӧны та дорӧ ассьыныс лоӧмторъяс. А они вот что творят, вон и девочек покусали, девочку и женщину покусали. Ну, я понимаю, что, может, и жалко, да, может, и они не все такие собаки, да, агрессивные, но все равно они не должны вот так бегать. Вот эта столовая там, которая находится через железный мост, да, их там очень много, они прикормили их. Там кормёжка, они там живут. Мы только туда подходим, к этой железке, нас уже чувствуют, они уже запах, все вот это вот. И бегут, собаки очень агрессивные. Мед эз артмы неминуча, карса администрация корсьӧ подрядчикӧс. Февраль 15-ӧд лунӧ помасьӧ Сосногорскысь овмӧскӧд сёрнитчӧм. А водзмӧстчысьясӧс корсьны сьӧкыд. Ми во чӧж сизимысь юӧртлӧм пон кыйӧм, вакцина вӧчӧм, стерилизация да видзӧм вылӧ аукцион йылысь. Ни ӧтчыд некод эз шыась, ковмис петны веськыд сёрнитчӧмъяс вылӧ. Та кадӧ Ухтаын матӧ 10 во чӧж нин эм «Добрый город» приют. Мый кольӧм во кар да республикаса правительствосянь босьтіс сьӧм. Ӧні приютлы вермасны сетны образцӧвӧй ним. Тані вӧчисны ыджыд ремонт, регыд помӧдз лӧсьӧдасны сёянін, кыпӧдісны матӧ 20 ывла вывса пон чом. И ставыс йӧзкостса бюджетлӧн сьӧм вылӧ. Отсаліс и республикаса видз-му овмӧс министерство. Хочу отметить, особенно отметить, да, что строятся они не по нормативам, не республиканским. Тайӧ ставыс республикаса сьӧм вылӧ стрӧитӧма. Кӧсъя пасйыны, мый стрӧитчам ми федеральнӧй нормативъяс серти. Мукӧд приютъяс кокньӧдісны ассьыныс удж, пукталӧны клетушкаяс. Миян ставыс стандартъяс серти: чомъяс, гуляйтӧдан ин. Чомъяс кӧть и ывлаын, но найӧ шоныдӧсь. Дыр кад пон кыян котыр водзмӧстчис, ӧні сёрнитчӧмъяс оз кырымав. Водзын татчӧс администрация ӧлӧдіс найӧс колана документъяс да видео ас кадӧ сеттӧмысь. ЖКХ управление весиг воліс ёрдӧ. «Добрый город» индісны омӧль подрядчикӧн. Та вылӧ видзӧдтӧг администрация нӧшта ӧтчыд видліс сёрнитчыны котыркӧд, коді пондіс корны зэв уна сьӧм. Мы когда запросили у «Доброго города», вот почему вы не выходите, дайте нам цену, сколько будет. Ми юалім налысь, мыйла он уджалӧй. Найӧ корисны 42 сюрс ӧти понйысь. Тайӧ кыйӧм, стерилизация да кык вежон видзӧмысь. Ме ог тӧд, збыль-ӧ колӧ та мында сьӧм. «Добрый город» аукционӧ пырӧдчыны оз кут, а отсавны налы, коді тайӧ уджас босьтчас, дась.